Ta yega un momento ku bo tin ku tuma un desishon si, pues bo por keda skucha eksperto, pero esei no ta kita ku bo tin ku bai tuma un desishon, hak de knoop door manera nan ta bisa na hulandes. Pues e no por keda pa un tempu indefiní. Un tópiko sigur den e kuadro ei tabata esun di referèndum. Es ku e pregunta tambe wòrdu hasi na señor Bakhuis siman pasá djaluna ku un referèndum ta posibel. En prinsipio referèndum ta posibel, pero e pregunta ta bin dilanti si esaki ta un momento oportuno. P'esei mirando ku si bo ke organisá un referèndum i debidamente tambe ke e informashonnan nesesario pa informá e públiko di Kòrsou ta bai tuma bo sigur mitar aña i tambe e bo mester tin e medionan finansiero nesesario tambe pa por organisá e referèndum aki. Mi no ta spera ku e intenshon i ni e proposishon dje referèndum por tin un motibu polítiko su tras práktikamente pa rèk kakiña òf pa No mester tuma desishon anto laga esei na pueblo anto rei asina laba man pa medio di referendum pa loke ta trata e toma di desishon pa ku koop. So al fin al kabo referendum tambe ta unu konsultativo mi a komprende pues e desishon final kon ku bai bin ta keda den man si di politica. Pues den e caso aki representante di pueblo di Corsou mester duna conoci pa medio di un relato of riba un relato cu nan ta haya nan mes den e ley den consenso den concepto co si of no parcialmente eventualmente esta cu cierto reserva pa loke ta trata cierto articulonan di cua nan por duna sugerencia. Pero al fin y al cabo esey Mester tuma lugá, no importá si bo organisá un referèndum den e kuadro aki ni kuantu referèndum bo organisá den e kuadro aki.